Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa pamibi, para sa katuninongan sa kinaban. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayon na Ama, dai ka masasabotan nin si Isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo an si Isay man na namumuot sa bayolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, bayolensya, asin kagadanan. Rangaha an sa imong kaakian, asin buksan an samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan an mga aldaw nin seguridad, asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasana ang sa indang mga amyonisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan, nasunodon ang laykan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable, asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo. Namakua ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang lambang saro sa to, magpuunanggad asin dayupot na maglakaw, sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo, kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, ipo ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat offered by Mendoza family. Thanksgiving also offered by Hernan. For birthday blessing of Charito, offered by Corja and the Wenco family. Thanksgiving also offered by Luna family, Joseph Teston and family, Acosta and Barrias family, Amelita Gapayaw and family, Joanna Marie Solier Manlangit and family. Espesyal na kahagadan kad mga minasunod. For fast healing, offered by Jenny V. Deliosa. Good health, safety, and prosperity, offered by Vivian R. Quezon. Special intention by Mendoza family. For Samanth Padua, offered by Padua family. For fast recovery of Phoebe Loria Olarte, offered by Kent Lexine Ian M. Cantal. For healing and quick recovery of Elvira, offered by Charito Corja and Lawenco family. Special intention also offered by Amara Franz and Francie Arvin Clarina. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Mercedes, offered by Rignon family. Para sa kalag ni Dalilian George, Joe Martin, George Jr., Consuelo, Arthur, Jose and Rose, Mary Kin, Mary, Peta, and Amado, Hermenegildo and Filomena, Enrique and Leonila, Mandoy and Insang, Sofia and Ignacio, Richard, Salvador, Luz, Manuel, Vicente, Marcel and Tessa, Uncle Tom, Popoy, Nedia, Bernie and All Souls, offered by Jimenez family. All Souls, offered by Javier Dacuba. Para sa kalag ni Marcos, offered by Del Castillo family. For Rebecca, offered by Edgar Quinto and family. Para sa kalag ni Eduardo, Angel Ricarda, Eduardo Herminia, Alfonso Teresa, Efren and Anita, Joel and Laura, Romeo and Joselita, as in para sa kalag ni Christine, offered by Mendoza family. Para sa kalag ni Catalina, offered by Agnes Aison and family. Para kay Alex and Gina,
offered by Kent Lexin Ian M. Cantal. Para kay Salvador, offered by Ariate family. Para kay Noemi, offered by Salazar family. Para sa kalag ni Sonia, Vicente, Floro and Esther, Emma, Randy, and All Souls, offered by Calios Lubendino family. Para sa kalag ni Eduardo Sr. and Lydia, offered by Luna family. Para kay Reynaldo, offered by Lilia Reyes. Para sa kalag ni Eduardo Sr. and Lydia, offered by Christy Santos and family. And All Souls, offered by Cynthia Arcos. Ngunyan, iyo po an ikaapat na Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Matindog na po ang gabo sa sinsarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Yesu Kristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Yaon po kita sa pag-antisipar kan misa para sa aga. Tomorrow is the 4th Sunday of Easter. Ang 4th Sunday, inaapod ta pong Good Shepherd Sunday. Hinihiling ta si Jesus bilang marhay na pastor, nagaataman sa tuya, tinatauan gabustang pangangaipo. Siring man, ang 4th Sunday, tinatagama ta po bilang World Day of Prayer for Vocations. Pinapangajigta ang mga bokasyon, especially for our young people, na lugod magsimbag-sinda sa pangapodan kan Dios, sa pag-agom, sa pagpadi, sa buhay relihiyoso. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, sa pagpuon kan selebrasyon, tanganing magkanigo kitang mag-ako kan mga banal na misteryo. Sarabay po kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, maguring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamibi kita.
O Dios na makakamhan sagkod paman, daraha kami sa pakisumaro sa mga langit nun na kaugmahan. Tanganing an mapakumbabang aripumpon, makaabot duman, kun sain an pusoanon na pastor enot nang naggikan. Huli ki Yesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Aliturya kan tataramon. Ipinahayag ni Pedro na si Jesus na ipinako sa krus kan mga tawo, ginibo nin Diyos na kagurangnan asin Mesiyas. An sa iyang paghulit, minahiro sa mga puso kan mga nagdadangog, asin dinadara sinda sa pagsulsol asin bunyag. Nagpapahiling ini, kung paano ang proklamasyon ni Kristo, minapoon kan konbersyon asin paglaog sa simbahan. Ang kaligtasan, minapoon sa pagsulsol, asin pagiging bukas sa balaog kan Espiritu Santo. An enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Dangan nagtindog si Pedro kaiba an 11 apostol, asin nagtaram nin makusog. Dapat maaraman kan gabos na taga-Israel na ining Jesus na ipinako nindo sa krus, ginibo nin Diyos na kagurangnan asin Kristo. Kan madangog ini kan mga tawo, napurisaw sindanin marahay, kaya hinapot ninda si Pedro saka ang ibang mga apostol. Mga tugang, ano ang dapat ming gibuhon? Sinimbag sinda ni Pedro. Magbakle kamo saka magpabunyag ang labang saro sa indo sa ngaran ni Hesukristo, tanganing patawadon kamo, dangan aakoon nindo ang Espiritu Santo. Hulita para sa indo ang panugang ini nin Diyos, saka sa mga aki nindo, asin para sa mga nasa harayo, sa gabos na inaapod kan kagurangnan tang Diyos. Sinadol sinda ni Pedro saka hinulitan, ligtasan nindo ang sa indong sadiri sa maraot na henerasyon na ini, ang mga nag-ako kan sa iyang tataramon binunyagan, kan aldaw na ito, mga 3,000 katawo ang nakadagdag sa mga paratubod. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang kagurangnan sa kong pastor, daing magkukulang sa ko. Ang kagurangnan sa kong pastor, daing magkukulang sa ko. Ang kagurangnan iyo ang sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sa ko. Pinapahingalo niya ako sa mga berdeng sabsaban, asin dinadara niya ako sa mga tubig na malinaw, giraray, pinapakusog niya ang sa kong kalag. Ang kagurangnan sa kong pastor, daing magkukulang sa ko. Giraray, pinapakusog niya ang sa kong kalag, pinapanginotan niya ako sa mga dalanin katanosan, hulit sa iyang ngaran. Maski ako maglakaw sa dalanin kadikloman, dai ako matatakot kagurangnan, hulita ika sa kong kaibahan, an sa imong badas asin sugkod, iyo sa ko ang nag-aataman. Ang kagurangnan sa kong pastor, daing magkukulang sa ko. Nag-aandam ka nin sarong bangkete para sa ko sa atubang nin sa kumakaiwal, an sa kong payo, linalahidan mo nin lana, an sa kong kalis, nagsusupay. Ang kagurangnan sa kong pastor, daing magkukulang sa ko. Totoong ang karahayan saka ang pagkaherak magdadanay sa ko sa gabos na aldaw nin sa kong buhay. Mag-eerok ako sa harong nin kagurangnan, sagod na ako may buhay. Ang kagurangnan sa kong pastor, daing magkukulang sa ko. Ipinapahayag kan babasahon na ang pagsakit ni Kristo, modelo para sa Kristiyanong gawi. Si Jesus nagtagalin inhustisya na mayong pagbalos asin ipinagkatiwalaan sa iyang sadiri sa Diyos. Ipinapahiling sa mga paratubod kung paano magsimbag sa pagsakit na may presensya asin katanosan. Sa paagi kan sa iyang mga lugad, ang katawohan na umayan, asin itong mga nawara, ibinabalik sa pastor asin para ataman kan sa indang mga kalag.
An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Ano ang halaga kung natagalan nindo ang pasakit sa indo dahilan kan sala nindong gibo? Alagad, kung natagalan nindo ang mga pasakit sa indo, maski tama ang gibo nindo, bebendisyonan kamo nin Diyos. Para sa bagay na ini, inapod kamo nin Diyos, hulita si Kristo nagtios man dahil sa indo, saka nagwalat nin arogan na dapat nindong arugon. Dai siya nagkasala, dai nanggad siya nagtaram nin putik. Kan pag-ulog-ulogan siya, dai siya nagbalos. Kan pinasakitan siya, dai siya naghoma, kundi nanarig siya sa Diyos, an matanos na hukom. Dinara ni Kristo ang satong mga kasalan sa iyang hawak duman sa krus, tanganing magadan kita sa satong kasalan, asin mabuhay sa katanosan. Na umayan kamo hulikan sa iyang mga lugad, kaito garo kamo mga karnerong nagkakaralagalag, alagad mo niyan, nagbalik na kamo sa pastor, asin para ataman kan sa indong mga kalag. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa katotohan, sinasabihan ko kamo, ang tawong minalaog sa turil kan mga karnero, na dai minaagi sa pintuan, kundi minasakat sa kudal, sarong parahabon asin tulisan. Alagad, ang tawong minaagi sa pintuan, iyuan pastor kan mga karnero. Binubuksan kan bantayan pintuan para sa pastor, na ang tingog midbid kan mga karnero. Inaapod niya ang ngaran kan mga karnero, dangan ginigiyahan niya pagluwas sa turil. Pakapaluwasan niya, minainot siya sa inda, dangan minasunod sa iya ang mga karnero. Huli tamidbid ninda ang tingog niya. Daisinda minasunod sa dayuhan, ata nga ni dinudulagan ninda. Huli tadain ninda midbid ang tingog kan dayuhan. Inusipon sa inda ni Jesus ang parabolang ini, alagad daisinda ninda nasabutan ang buot niyang sabihon. Kaya nagsabi giraray siya sa sainda, sa katotoohan, sinasabihan ko kamo, ako ang pintuan na inaagihan kan mga karnero. Ang gabus na nainot sako, para habon asin tulisan. Kaya daisinda dinadangog kan mga karnero. Ako ang pintuan. Ang sisay man na minalaog, na minaagi sako, makakaligtas. Malaog siya, saka maluwas, asin makakakuha siya nin sabsabon. An parahabon, minadigdisa na, nga ning manghabon, manggadan, asin mangraot. Nagdigdi ako, tanganing magkaigwasinda nin kapanoan nin buhay. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Saro sa mga pinakadipisil pong gibuhon, ngunyan na mga panahon, iyo po ang magdangog. Listening has become
very difficult for us. In fact, our attention span is so short. Kaya katugon-tugunan ni Pope Francis, kay itong bago siya magadan, halipot sa nadaan sermon kan padi. Tamapagal magdangog paghalabaon. Our ears have become so used to so many noise na matapos na nakitang aga, kadakol nang naglalaog sa talingata na kung ano-anong tunog, ribok. Halimbawa, ang tanog kan sa tuyang mga smartphone, ang tanog kan sa tuyang mga group chat na siging tanog kan smartphone, mga news update hali sa iba-ibang channel, mga opinion kan iba-ibang tao, may demands pa sa trabaho, sa eskwelahan, and there are expectations from society. So many noise around us. Pero maski nga ni wala kitang nadadangog na external noise, internally, dawa silensyo na ang palibot, nag-overthink pananggad kita. Our minds are still noisy with worries, with concerns, with plans. Sabi kan DepEd, Department of Education, nadidipisilan daan mga akita na magdangog. Kaya hababa ang reading comprehension. Listening has become so hard because there are too many voices speaking all at once, all at the same time. Data na aram kun arin ang dadangugon. Magayon ang binasatang ebanghelyo ngunyan. Jesus gives us the beautiful parable of the Good Shepherd. Nadangog ta ang manungod sa sarong hayop, ang karnero, but sabihon, sheep. Baku kitang gayong familiar sa sheep, taday man kita kaya nagaataman digdi sa Pilipinas. Pero nakahiling na kita nin sheep. Sa internet, kung minsan may mga farm na may imported na sheep, kaya nakahiling naman kita nin sheep. Sarusa na po ang nahihiling tang importanteng feature na pag-ulayan ngunya na hapon. Ang sheep po are not strong animals. Very vulnerable po ang sheep. Warang sungay, wara man pangil, tanganing makilaban. Kaya very vulnerable. Madalion pong tabagon nin wolf ang sheep. Pero aram po nindo ang sheep, may sarong ability na iyuman ang sa iyang strength. And what is it? Ang sheep po, matibay magdangog. Kabisado kan sheep, ang boses kan nag-aataman sa iya. Ang sheep, pag kabisado niya ang tingog kan paraataman, dahil na po yan nagdadangog sa ibang boses. Pag may ibang nag-ataman dyan, dangan nag-apod, dahil niya po yan susunodun. Ang susundun lang kan sheep, ang paraataman niya. They listen. They learn the voice of their own shepherd over time. Kaya pag nadadangog, nagsusunod. Kita po, ang satuyang paraataman, ang satuyang pastor, our shepherd is Jesus. We are His sheep. Kaya inaataman po kita, tinatao ang mga pangangaipo, ginigiyahan kita. Sabi niya sa gospel ngunyan, I am the gate. Buot sabihon, ako ang aagihan. Gabos na minaagis ako, kaipuhan mas screen, tapino protektaran ko ang sakuyang sheep. Asin kita po na inaataman niya, sarusa na ang task. Our task is this, kabisaduhon ang boses ni Jesus. Question, kabisado niyo po ba ang boses ni Jesus? Na pag narinig mo siya, susunod ka. At pag ibang boses ang narinig mo, hindi ka susunod. Do you know the voice of Jesus? How do you do that? Paano ba makakabisado ang boses ni Jesus? Kamu po, paano nindo nakakabisa ang boses kan sarong tao? Halimbawa, ni Papa o ni Mama, o kang friend mo, pag inapod ka kan sarong boses, aram mo tulos, midbid ko yan. Ako po, pag inapod akong boy, aram ko kapamilya ko yan. Wala man ibang nag-aapod sa kong boy. I know the voice of the people who call me certain names. When we hear the voice of the one who calls us, we know
kapag kabisado ta ang boses, kita po, when we listen repeatedly to the same voice, nasasanay man kita. Kaya, tanganing makabisado ta ang boses ni Jesus, we have to constantly listen to Him. How do we do that? By praying regularly. Pirming mga G. Kung day po nagpapangadji, day po nakakabisa ang boses ni Jesus. Come to Mass regularly. Anday po nagsisimba, day po kabisado ang boses ni Jesus. Always do good every day. Ang mga tao pong day nagigibonin marhay, day po ninda kabisado ang boses ni Jesus. Pero an para pangadji, an para simba, an pirming nagigibong marhay, kabisado ang boses ni Jesus. Masakit po ining gibuhon sa panahon tangon yan, tapano, napapalibutan po kita nin kadakol na mga boses. Every day, ang conversations ta, napapano nin, anong paborito po nindong topic nowadays? Politics. Or, option B, chismis. Dalawa lang yan, politics or gossip. And our social media is filled with false information and mga artificial intelligence na misused, mga video na AI, mga hindi totoong creation on the internet. Kailangan po na marunong tayong kumilatis. We have to learn how to discern. Kaya, when you watch something online, if you see a video or read an article, you pause and ask, totoo ba ini? Can I do a little research? Pasil na pong mag-Google, pasil na pong mag-chat GPT. Research, ask, is this true? Para hindi po tayo nabibiktima. Second, if it provokes your emotions, pakahiling mo, dagiton ka, wait lang, baka rage bait, kinukuha lang ang dagit mo, tanganing may likes, may shares, and post. Ask, is this just leading me to anger? Or is this really something true? Investigate. Anong tuyo kan post na ini? Maybe it's marketing and the output, the product, is you, the viewer. Pag igwa kang isi-share na something, before you share, be responsible. Makakatabang ba ini sa kapwa, kaya isi-share ko? O makakadagdag lang ining paribok sa ibang tao? And when we make decisions, do not rush. Dahil magmadali pag ma-decide. Bring it to prayer and ask, Lord, hali ba ini sa imo? Ika ba ang nagpapagibo ka ini sa ko? Lord, is this your voice? And how do we know if it is the voice of Jesus? If the voice leads you to dishonesty, pinapautik ka, pinapadaya ka, if it leads you to falsehood, pamimeke, it's not the voice of Jesus. If a voice leads you to hatred, to violence, to death, it cannot be the voice of Jesus. The voice of Jesus is clear. Pasil pong mamidbidan, ang boses niya, dadarahon kapirmi sa karahayan, sa katotohan, sa buhay. If it is good, if it is true, if it promotes life, it is the voice of Jesus. Otherwise, it cannot be His voice. Dear friends, iyo po ini an imbitasyon sa tuya ngunyan na Good Shepherd Sunday. Kabisaduhin ang boses ni Jesus. Kabisado ko ang boses ni Jesus. I'm close to Him. Aram ko ang boses niya. Pag nadangog ko, masimbag ako. Because when we learn to recognize the voice of the Good Shepherd, hindi na tayo basta-basta nadadala ng kung ano-anong naririnig natin, and we make better decisions in life. And so we are able to move forward and receive the life that Jesus promises, eternal life. But first, know how to listen. Anda itataong magdangog, daiman makakasunod. Ang dai nakakadangog kan boses ni Jesus, daiman nakakasunod. Sabi kan sarong author si Paul Tillich, listening is the first duty of love. Kun padaba,
dadangugon. Kung dai padaba, dai po yan dinadangog. Pasilunon po yan aramon. You will know if a person loves you, if the person listens to you. Kung dai ka po dadangugon ka iyan. If we love Jesus, listen to Jesus. Know His voice. Learn His voice. And follow Him. Tindog po kita. Simbagunta ang tataramon kan Dios, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios Diyos. amang makakamhan, kaglalang kan Langit asin daga, asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya kagurang nenta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, humilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat halay sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, halay duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na katoliko, sa parapakinabangan mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat din laman, sa buhay na daing kisagkoran. Amen. Darahunta sa marhay na pastor, ang satong mga pangangaipo, nagsasarig na inaataman niya kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Kagurang na ni hinanyugaan sa mong pamiibi, tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, magin mga marhay na pastor, na nagdadaras sa indang mga kawan, sa mga marhay na sabsaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing ang mga misyonero, magpahikayat sa banal na espiritu sa indang pagharubay kan marhay na bareta nin katoninongan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing ang mga nalalagalag sa dalanin katanosan, makadangog kan tingog ni Kristo, ang marhay na pastor, na nagaapod sa inda papuli sa tunay na aerokan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing magdakol ang bilangin mga maabot magpadi asin magrelihiyoso sa mga hobenes kan sa tong parokya, huli kan sa indang paghimate sa tingog kan marhay na pastor na nagaapod sa inda na maglingkod sa pamilya kan Diyos bilang mga padi asin relihiyoso. Ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing ang mga nagihelang, magkamit ka nakakapaomay na pagkamuot kan marhay na pastor, huli kan mamumuoto na pangataman kan sa indang mga pamilya asin mga katuod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing ang mga gadan, makisumaro sa kapanoanin buhay na itinagama sa inda ni Kristo, sa langit no nakahadean. Ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. On this Good Shepherd Sunday, let us pray for our nation. Tawan lugod kita kan mahal na Diyos, nin mga leader, na marhay, siring kan marhay na pastor. Tukduan lugod kita kung paano magpili, magsunod nin marhay na mga leader. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiibi. This Sunday, we are also praying for vocations, enot an bukasyon sa pag-agom. Kadakol na mga hobenes ngunyan, an habong mag-agom, asin habong magpakasal. Ipamibita an hobenes na lugod, mahiling an kagayunan kan buhay mag-agom, asin an kabanalan kan kasal. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiibi. Ipamibi taman ang satuyang hobenes na buot magpadi, asin buot magmadre. Tawan lugod sindanin kusog buot na makasimbag sa pangapudan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiibi. Diyos na samuyang Ama, hinanyugaan sa mong mga pamibi. Bindisyon ni kami, susog sa imong kabutan. Magsunod lugod kami, sa inmo man kami darahon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturya kan Eucharistia. Yaon po kita sa ikaapat na Domingo kan bulan, tada Sunday. Pakidara po sa inutan ang sa indong canister o kaya atsan sa second collection
mag-ambag sa satuyang tada fund. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining satuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kaguranganan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, warasan na kami, danay na mag-ugma, huli kan mga misteryo paskwal. Tanganing, an padagos na gibo kan pagbago sa mo, magin para sa mo, danay na dahilan nin kaugmahan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. iitaasan mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na kagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ngani, mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Huli ta sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal, binabago. Asinan karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya, sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugmaan gabos sa bilog na kinakban, patingani ang langit no na bertudes asinan angheles na potestades, nagaawit kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, da ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi,
mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, da ini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, la Divina Pastora, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan na patron, San Judas Tadeo, si San Marcos Evangelista, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, hasin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Awiton ta po ang pamibi na itinukdo kan sa tuyang marhay na pastor.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Naghihinguwa na magdinangog-dangugan kan kapwa, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Uya an marhay na pastor, an kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taonin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kay ining komunidadin pagtubod. Tukdui kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaidtungon yan asin sagod paman. Pataluboa kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi, na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po. Mamibi kita. O marhay na pastor, kaugaying antabayan mo ining sa imong aripumpon, hasinan mga karnerong tinubos mo, huli kan mahal na dugo kan sa imong aki, papagkaniguon mong tipunon sa mga sabsaban na daing kasagkoran. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 35,458 pesos and 45 centavos. Ang naambag ta po sa siring na oras kan misa, 3,962 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 9,427 pesos and 30 centavos. Maawot man pong pasalamatan ng mga nag-donate ka na kaaging simana. Anonymous, 5,000 pesos, 1,400, 700 pesos. Apat na Anonymous, tig 500 pesos. Anonymous, 400, 200 pesos. ERF Family, 1,000. Ian Amaranto, 1,000 pesos. Diyos mabalos po. Tulong bagay po manungod sa vocation promotions. Enot, kunigo po sa Indo, young men who are present here na gustong magpadi, please we invite you to send a message sa Facebook page kan St. Gregory the Great Seminary. Inquire kung paano po makalaog sa seminaryo. Kay puhanta po nindakol na padi. Ikadua, pwede kitang magtabang sa pagpangadji para sa mga padi asin nagpapadi. Please remember in your prayers us priests and those who are aspiring to be priests. Ikatulo, kung may kakayahan po kamo na magpa-eskwela ni nagpapadi, we invite you to assist us in the seminary. Matindog po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, dangugon an tingog kan marhay na pastor. Salamat sa Diyos.